Влаҫ тытӑмӗ тата ҫутҫанталӑк ырлӑхӗпе тивӗҫтерекенсем патне ыйту нумай. Монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑн республикӑри управленийӗнче иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра. Ведомство ертӳҫи Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул ҫӑхавсен шучӗ чакнӑ пулин те вӗсем ҫав-ҫавах нумай. Ҫитменлӗхсен 30 проценчӗ ресурссемпе тивӗҫтерес тытӑма пырса тивет. Уйрӑммӑн илсен, ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта газ паманни пулнӑ. Саккуна пӑснӑ тӗссенчен ытларахӑшӗ энергипе тивӗҫтермелли ҫинчен тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлассипе хӑратни, вунӑ тӗслӗх, сетьсемпе технологиллӗ майпа ҫыхӑнма ирӗк паманни ултӑ тӗслӗх, хӑйсен тивӗҫне монополи йӗркипе пурнӑҫлакан предприятисем потребительсене электроэнерги объекчӗсем урлӑ усӑ курма чарни виҫӗ тӗслӗх. Ӑпӑр-тапӑр турттарассинче те ҫитменлӗх сахал мар. Регионти оператор ҫак ӗҫе йӗркелеме аукционсем ирттермен, килӗшӳсене кирлӗ пек туман. Ҫапах та ҫӑхавсен ытларах пайӗ, 57 проценчӗ, влаҫ тытӑмне пырса тивет. Вӗсенче предпринимательсен ӗҫне чӑрмантарни, саккуна пӑсса суту-илӳ вырӑнӗсем валли ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрни ҫинчен пӗлтернӗ тата ытти те. Унсӑр пуҫне специалистсем строительство аукционӗсенче йӗркесӗрлӗх тупса палӑртнӑ. Иртнӗ ҫулта тишкернӗ 22 ӗҫрен вунпиллӗкӗшне хӑйсен тивӗҫне монополи йӗркипе пурнӑҫлакан предприятисен тӗлӗшпе пуҫарнӑ. Электроэнергипе тивӗҫтерекен рынокра вуникӗ ӗҫ, ӑшӑпа тивӗҫтерекен рынокра иккӗ тата шыв парса тӑракан рынокра пӗр ӗҫ. Ҫав 22 ӗҫрен ҫиччӗшӗ тӗлӗшпе ӗҫе чарма йышӑннӑ. Пӗр ӗҫпе асӑрхаттару кӑларнӑ. Вунтӑватӑ тӗслӗхре должноҫри ҫынсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсем ҫине 230 пин тенкӗ штраф хунӑ. 2017 ҫулта ун виҫи 50 пин тенкӗпе танлашнӑ. Журналистсене хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ мӗншӗн хӑпарса кайни кӑсӑклантарчӗ. Унпа пӗрлех топливо тӗлӗшпе пуҫарнӑ тӗрӗслев пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Пресс-конференцире палӑртнӑ тӑрӑх, хальлӗхе ку ӗҫ малалла пырать. Пӗтӗмлетӳсем квартал вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑра пӗлтӗр пӗтӗмпе 730 ытла ҫӑхав пӑхса тухнӑ. Йӗрке пӑсакансене 9 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх штрафланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.